Phālāka. Hikathā saktai zimiksho hi khangazana ilila atam khuimikhavai, deaconbingla program hi sangmida khuivang, deaconbingli ningshilāka kala Vareli ningshilāka, ningshilāka. Aja hi coincidence na, aja Bible pāmi hi mi khani leina. Program lila Miss Pamon zangngaida lei, kha Mister Pungshokla rai kaja verse pāmi. Ningshihaira. Aja zimiksho hi Pastors Day sāda, kachikathā apamli Clergy Appreciation Day, America da. Kha, hikathā zimiksho hili, ili matuilu da hāngda khalei. Pastor pa hili, zingkum peida, yaonaobingli ana tammi shonlaga ajava, alila katammihaolu kaji eina maicha. Laga deaconbingna machukla, ali tammiakha nana chāmeithuira da ili kapangkhui thā chi. Chieina i medical prescription khami thāda mi chi khalei haira wo. Ishi pastor li rimeikapta ina hānghai pa. Pastors Day chi kathāda haophokhala, kateonao hāngngai. Hi honor God, Vareli khayāshi, by honoring his servants. Kaji hiya, hiwui theme hi khuishoklaga, Vareli khayāshilu, awui otram ngathāda khalei mili chitheilu. Hi America li haophokmi chila, 1992 li Pastors or Clergy Appreciation Month da ya. Chili 1992 li haophoka. Kha biblical thukkhameiya research khayang tharan, awo Paulna hānghai, chiva, na hānghai kha, a day of, khi hoshila, Bible li ana hāngda khalei hi, khararnaobingli, church khararnaobingli khayāshi sakta khalei. Church khararnao jiakha pastor, deaconbing, ithumli manglāwui alungli thānmida khalei, pheisā khuishok. Nathumna Bible li yanghaiakha, hi 1 Timothy chapter 5 verse 17 li samphangra, kakhaneli 1 Thessalonica chapter 5 verses 12 to 13 li samphangra. Da zimiksho hi, okathuiya apam kaikhaliva, hithālāk eina beyond da, T-shirt la church li, pastor pawui ming sanglaga, print sālaga yarok, church khamongli. Kala, wonruila, chamila, decoration khalei eina sāi, gift la rāra khamong. Aruihonva selfie la rāra khamong kahaina. Newspaper li shokki, pastor, local church, advertisement li sangmi. Awui khamathā chi advertisement li sangmi. Ishi church la, aruihon shakhui tharai rāra sāda. Sāmang, naomeida, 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 sāmi shukla shitsang. Pastors Day hi maram English machuklaga basis sālaga jihaoda, iwui hi The Good Shepherd, kaphā yaokahoma kajiwui maramli na. John chapter 10 verses 11 li, arui New International Version li pākha, "I am the good shepherd." Ina kaphā yaokahomana. life for the sheep. Kaphā yaokahoma china awui yaonaobing vang awui manglā chigatshapa. Chili basis sāda. Kha John na hāngda lei, Jishu Khristana matuida khalei chi, Varena Jishuna okathuili ringda leilaga, ina kaphā yaokahoma ko. Ana hāngda khalei tui chi kapina. Kala Jesus Christ himself represents the image of Good Shepherd. Jishu khalatta china kaphā yaokahoma sālaga sāchitheikahai leida lei. Kala awui mirin manglā eina tangda awui yaonaobing vang chikatmikahai sāchithei. Chi John wui account li good kaji hi literal sālāk eina kathā, fair, thartari kahai. Kala khangachei eina excellent leikahai. Ya? Kala beautiful, noble, beautiful. Chili kokhuili Bible context. Kala John nava good wine, phālāk kahaiya drakhatheiru, ya, kaphā yaokahoma. Da, chi Jishu Khristawui perspective eina John na hānghai. Jishu Khrista marālaga Psalmist na, David na, Psalm number 23 li, athum shimli pā. Jishu Khristana hāngda leipa china, John chapter 10 chi pālu. Ana khili kaphā yaokahoma okhala, ana khi sāmikhala, khiwuivang nganingmikhala, chi kharka riyan ye. Kala Psalmist nava, David na hāngda leipa, ana expresses, ya, the comforts, delights in God's goodness and dependence upon Vareli kashurwui, ringkaphā khalatta, ningyāngkum chi sāmilaa eina. Kala Vare hi awui kaphā yaokahoma lāka da David na phālāk eina kapida lei. A khalattanala awui mirin example set sāda, yaokahoma akhana shongkhur morli awui yaonao chi tāzanghaoda khalei chi, ramfu morli tāzanghaoda khalei, mangachilala kalushi. Mirin risk sālaga vāshungda, vāshungda chi basis sāi. Ara, Good Shepherd jihaoda Bible wui context hi ina chi mapāshok. Kha okathuina arui pastor bing hili, khamathā pastor, khamathā minister, missionary, ya. Chi kathāda theikhuikhala chi, kateonao mai sālo. Chi ithum katonga sāngai. Firstly, qualities of good ministers, pastor. Hi, kachili theikhuimei kha tarākha definition, explanation lei. Kha ina research sākahaili point khare sāda, khamathā pastor or Varewui kashura chipa, willing to suffer for the church. Church wui vang kachot kachāng khangailāk eina khangasā mi akha sāi. Jishu khalattanala hānga, "Father, if you are willing, take this cup from me, yet not my will, but yours be done." Ya, Bible li hānghai. Sāpaiakha, Avā, cup hi kachot kachāng hi kajina, iwui eina khuithuimihaolu. Kha iwui ning maningmana, nawui ning eina paimei. Nawui ningna ili chotlu, sālu kaji i sāra kahai. Chi Good Shepherd, ready to suffer for the church. Sā. Nathumna raimi akhana Awui assignment khalei alungli rai ngasungshapda khalei, kachot kachāng zangmaninglaga rai sāshapda khalei. Khamathā akhava, khamathā pastor thādala shāngateitei. Yaonao akha, ali sāthathaora da, shenen maila, da nganingmida khalei chi. Theitheilaga, theihaora da theitheilaga, thāngmida khalei chi. Sākahai quality. Chikathā willingness to suffer khalei attitude chi pastor akhawui kahai character quality. For example, ithumwui mā jihaosa, or kengku jihaosa, ahui kāda khalei chi, ngaleili thāda rāzanglaga, ahui ngaklaga, awui khamathā katonga chi shakshing kakailaga shonshok sāda. Ana ahui mangakaila, ngalei lungli matāzangla leiakha, a hi mareisangki kaji thāda leida khalei chi. Thākhameina, ithumwui pastor pa chi, ithumwui vang chotchānglaga, ningmila concern leilaga, yaonaowui vang sheba sāda khalei chi. Chi kashunglāk kahai pastor akha hāngda. Kakhaneli, servant of the church. A hi church rao sāki kaji. Ya? Kaja, Varena commandment akha mida khalei. Awui commandment china, ina hāngda khalei, soda khalei hi fulfill sālu kaji. Ya? Fulfill sālu kaji hi leihaoda. Varewui naomayara chi, vāda, rālākda, a hi, ili nathumna sheba sālu kaji, kha mibingli sheba sāra, awui mirin, awui manglā eina chikat, tangda chikatda sheba sāra, rāna ko. Chithākhameina, ithumwui pastor pa chili, anala church wui vang sheba sāra da nganingkakā mi chi, chikathā chi, khamathā pastor akha shāda. Ya, a hi, kachikathā respect, honor wui vang, pheisāwui vang, langzāda khalei maning chi. Kachunglāk eina, ana Varewui vang sheba sāda, church wui vang, i langzāda ot rāmathura kaji, ningkazang pastor, khamathā pastor akha hāngda. Akhava hi ot kasā hi, rao akha attitude kasā, haklāk kahai kasā akha. Atam akhali shipai tarākha thong hi semrāsai. Laga chili akhava na khangateibingli, isālo, isālo da somamda leilaga, mibing chi chothaoda masāda leilaga, chieina mi akha civil dress sālaga, security thonglaga rārāsai. Chieina ana, khangdam kathao do, na masāmazatpai ma da hāng chieina, "I am a corporal." I kateonao sāli na kahāngmeiluida, i corporal da hāng. Chieina, iva sikmeina, tālaga, thing khāngda khalei, malung khāngsingda khalei, khāngzilaga, sāngshao. Ya? Laga, mipa chi hānga. Ina sāda khalei hi, tākhameina, ithum katonga sāni chi. Mathākhamei society shokhaowa. Khaleilaga mipa chi thuihaira, khipākhala jiakha, America wui revolution shokda khalei first president George Washington sāsai. Ha? Shipainaobingli matheisāmana, civil dress sāmara. President pa chi sikmeina tālaga, thingli tālaga, thong chi thākhaira sāsai. Vai chi hāng, akhava quality chi. service kathāda, ya, chang, chang, chikathā. Sāda. Ara, mathā sermon. Iwui vang interest kali leikhala maphālei. Ithum society, iwui church, ya, kali leikhala phālei. Kala ot khala, kahāng sāmara, kahāng sāmara, chair mangli pamra, sāmara. Ai, church ot mangāli jiakha tongli zamra, sāra, sāshi. Chieina ningli da. Kala ana sāda khalei, ina hi sāra ko, hi sāra ko da, mavao zat kaji. Khangathuma kahaina, ana Vareli sheba sāda khalei. Sāsāda, awui talent chi, mathā foundation khalei sāda, chi kakashunga, kathāna, chieina. Kakathumali, faithful stewards of the words of God. Varewui tui, mathālāk eina, phākhari, tammi shong, khamayona, mi akha sā. Colossians 1:25 kala 27 li kapihai. "I have become its servant by the commission of God, gave me to present to you the word of God in its fullness." Varena sālu da kasoda lei. Kasohai chi, kharazat da, khayon da sāda. Ya, awui kaphaning khāngsanglaga, ai, ithāda chili, Varena kasohai chi, kazat da sāda. Jishu yokhuili maleimana. Varewui thuisai, 33 years. Thuihaida. Avāvali zomda, paradise li kaohaida. Kha ana kasohai, hithāda sālu da, chi mayonlaga, ngāklaga, awui tui nganālaga, tammida khalei, ya, ringda khalei, chi kaphā stewards of the Lord, ya. Stewards of the word of God, ya. Kala chikathā mi chiya, Varewui tekhamatei chi, akhalatta mathumhaila, mili da share sāhai. Khamathā khalei chiva, imang khuiram chila, mili da share sāhai. Hili tongkhavai leilei ko, kanākhavai leilei ko, ithum katonga. Ya? Kala Varewui khamathā chi, hithā ko da. Achāng mazatlāk, ana hānghai shunda, maningkāda. Chi, khamathā, steward na. Khamateli, the core of presenting everyone mature in Christ. Ithum katonga hi Vareshinao sāna. Thāda, Paulna, thāda, Corinthians church li hāngkahai, nathum hi naoshinao thālāk leishi, rākasanglāk leishi. Khamathā pastor, yaokahoma chi. Church wui yaonao kachivali mamaningsangngai. Rāsangsangngai. Shitkasang. Shitkasang apongli mamaningsangngai. Rāsangsangngai. Laga shitkasangwui lungli rāsang apong thuisangngai. Chi awui ot, chi awui sā. Ya? Kala, church hi rākasang, reikasang chi kathāda rāngasakla jida. Varewui maramli mathālāk eina, mashunglāk eina tamda. Kala hi phākho, hi phākho da warning, admonish sāmi, admonish others. Yes, hi phākho, hi phākho da hāngmishap, tammishap, ya, kaphā kashok hāngmishap. Kala, akhalattala, practical sālāk kahai, ana hāngda khalei chi, mi Iwui vang mang masāla, awui vang mang sāla. Chikathā mi chi. Sāra, chikathā. Kashungla yaokahoma. Shakti. Kaphangāli, willing to work hard. A hi ot kasā hi, achot haira, sāhaoke, ana nathum sāo, penhaira, sāhaira, hāngla, loila, mashitsaklākmana, thao nathum sā, machilāka chi. A hi willingness to work. Ot sāngaishok chi. Varewui vang chithāngaishok chi. Ya? Awui pangshap kathem thangmei kashoklaga. Ot sāngai. Colossians wui 1:29 li hithāda hānga. To this end I labor, struggling with all his energy, which so powerfully works in me. Ana ili pangshap mikahai. Tongla shichinlaga i ot sāra. Na? Iwuili zangda lei pangshap tongla shichin. Ana khaninda, jine. Tolong i teilākda ya. Athumli hapkatā, dress akha sālaga ringda khaleiwui ot chi, thei ya. Kala, ana sāda khalei hi, machotranglakha, a hi, pangshap leilakha, sāda khalei. Maningla, otram machupai leilaga, ning mathingda leilaga, yang pangshap ka leilaga, pingpang leilaga, ot sāhaida, Varewui sheba sāhaida. Ithumna Bible li, Vareshiwui khararchanli, D.L. Moody da phaolāk kahai preacher akha leiya. Hipa hiwui ot sākahai, Varewui vangna jiakha awui nang kazāi hāngngai. Thangkha hi na ot hi sāhaida chothaida, awui last ya sājiakha kathāda sāi. Lord, I am tired. Amen. Okathuili shimmeithui jisā. O, Avā, i chotngai. To mingda vaira. Lam o ya. Chiya o siya sa. Ningshima maningmana. Kha ana ot sāda lei chi. To that extent. A ot sāi. Ot kasā hi apong matheithei da leisai. Ina khararchan a. Africa li lei, Vareshi akha. Rinao akha 70 years kāhai, ai pa hi. Mikla mathāda mathei. Kha ana Vareli kasā. Hena na, a hi Varewui tui hi shāla ringphānao da. Ala Varewui chikatla, chikatra da. Ot sāhaoda. Bible singda zat. Bible chili ana John 3:16 ya. For God so loved the world that whosoever believe in him, kathā mi, shall not perish but shall have everlasting life. Awui Bible hi French tuina sā. Chieina ana mark sālaga, John 3:16 chi mark sālaga, school akhawui gate li pāngli. Thāda naoshinaobingli school kashok atamli ana, naoshinaobingli hokli. Thāda ira hi pāyangra da Bible chi chili. Thāda kachida hi aji naoshinaobingli curious sāhaoda. Ana underline sākahai chi. Thāda naoshinao eina John 3:16 chi pā. Kha, na hi kakhan mathei, na naoshinao eina. Matheimei da, oh, hi hithāda. Varena ithumli leishikahai kahaina awui nao ko, athumang kachorai. Ali shitkasang mi kaji matheida alam na Bible in sāngai. Da tammi, hina da. Thangda ya hāngda, chithā. Zingkum sharāda school chi tamlaobing ina. John 3:16 mang hi Bible chi longda. Amik lam thāda ni da. Da hi pāyangra, akhali hāngngai. Leilaga, a hina labor sākahai, ot sākahai chi, chi product chi kathāmara. Mi magada 24 of them, tamlaobing. Varewui sheba sāra da, graduate wui. pāki kaji. Yaokahoma akha sāki kaji. Kala nawui phasā, iwui phasā eina discipline lei. Sākon lam mamang kaji tong sāda. Leishi mashai. Ari arai va da. Apong nganida secret lei pastor tarākha leila ya. Chieina masāki kaji. Maningla, prayerful kasā, seihā kasā, mi saklāk kahaiya pastor sāki kaji. Kala, ot kasā kajili, mathālāk eina, ningsanglāk eina kasā, pastor kasāki kaji, atam rāi, chithākha pastor akha quality. Arui ina hāngda lei, Paulnala Corinthians li, ya, ngai Corinthians 10 li 31 li. So, whether you eat or drink, or whatever you do, do it for the glory of God. Nana sāda lei ko chi, sālapai, panglapai. Thangdai whatever, nana sāda lei ko chi. Varewui vang tekmeivai sāra da hāngngai lei. Chi awui vangla, ithumwui vangla, sā, sā, sā. Ara, last point, pastor li present sāngai. Awui khamathā quality hi define sāngai. Rely on God's power. Ori mi tarākha hi, tui matui theihaira, lairik tamkhuihaira, shengmai donmai, theihaira, gari, mathā, singhaira, ship mathāli pamhaira, mina regard sāhaira. Ara awui kathem thangkhamei chieina, ngareoko, Vareli leikahaira. Hi leilei, kha khamathā, yaokahoma chi, Varewui tui chili, shaititlaga, poktitlaga, zatki kaji. Chili chihai, sāngai, chili. Da. Ministry kayākha lei? Missionary kayākha, minister kayākha? Athum ministry chi fail sāda. Khiwuivangla jiakha, athum hi Vareli thāda. Khiwuivang eina athumli Varewui tui matui, Varewui vang sheba sāda ningkai. Kha success hao, success kasā tarākha leilei. Mina hāngda leipa, athumli Vareli chānla masā, awui situation convenient li ngarapshok kahai, sāshok kahai. Awui kuimatokli, oh, hithāda azangshok kahai. Vareli machānla zatshok kahai. Chi khamong kashok ithum china. Awui yir kasā china, chiya, lei, lei. Kala mi missionary kayākhana lack power, pangshap malei. Shitkasangwui pangshap maleimana. Maramva, athum Vareli nganailāk kahai malei. Close intimation with Christ malei. John chapter 15 li, ya, hithāda hāngkahai, "I am the vine and you are the branches, but whoever abides in me shall bear fruits." Ina tharāli na. Nana aphang eina arong eina mangsunlaga, aphang chi thihaoda, athei lung theimiki jida, kha aphang eina arong eina kasunlaga, athei tarākha matheilei ji. Jishuna matheina ko. Chieina, pastor pa chila, yaokahoma chila, arong chi kali leikhala, iya khangna, iva arong chili mangsunlaga, iya khikha maningmana kaji chi, phaningshong hailaga, ringki kaji, darkar sā. Chi kathā, pastor, hāngra. Kala hi, sā, sā, mi, sā, mi, sā. Pastor tarākhana athumwui ministry li pangshap shimān lei. Athumwui vang eina shitkasang teonā hai. Ithum Bible li, Varewui, Jishu Khristawui yaokahoma sākhangathabingna, demons vāzanghaili, athum khuishimānda, Mashokthung jila. Ya? Ana sāna shukli. Khiwuivang eina fail sāo, mashokthura, nganre. Khiwuivang eina shokthura, nganre. Nathumwui shitkasang hi teonao. China wo. Shitkasang va hi, Vareli kachihān, chuya mani ringkhani. Lungthunghaiakha, Varena nali assignment mihaira, success sāra, function haira. Ara, option ni jai ko. Jishuna hānga. Jishuna hānga. Jishu hi kaphā yaokahoma. Chipa hi. Known for a strong sense of hospitality. Mili leishi theilāk kahai, lukhamashan theilāk kahai, leishipailāk kahai akha sā. Kala a community oriented kasā. Amang okthui, ashi shim amang hithāda, ashinao nungkuli zangda, mi katongva khamathā chi, kathāna sā. Kala manglā ringwui pongli, shālāk kahai, shālāk kahai akha sā. Chieina ana, ithum Vareshi katongali hānghai a. Khayākhala jiakha, John chapter 13 verse 35 li hānghai. By this, everyone will know that you are my disciple, if you love one another. Na akha eina leishiro kha, china chitheira na iwui kashura. And ara, Varewui kashura. Ya, yaokahoma chi Varewui, Varewui jida, awui yao, awui chi kashura jida. Hi ngasāra jida, ithum akha eina leishi hi leidalei. Ithumwui alungli phaptāyo, paisa, ziwui pheomi changli lei. Chithākha, ithum Varewui kashura sā. Kashura sātheiakha, kathāna sātheida ya. Kashura masātheilāka, kathāna masāthei. Chieina ithumla, Varewui pastor zangda ithum katonga, Varewui kashura sāsa, khamathā tāshunga. Varewui mangāli sāsa, shurtheilāk kahai, sā. Baptist wui doctrine athishurda, ithum Baptist nao sāsāraoda, akha nai sāngai. The discipleship of every believer. Vareli shitsangda lei, awui shimshura sera lei. Kala priesthood of every believer. Ali shitsanghai mi jiakha, awui tui shāki, shākashap mi sāphangra. Lei, lei, lei. Namang imang tamkhuilaga phaptālaga phaptāngai kha, Varewui tui chi hāngthei, hāngshap, shāki sāshap. Mang kachipai mi makhempai mi. Chiwui vang kashapra, shapngai lei. Chieina, ara, hithāda hāng. Nana Varewui, na Vareshi akha sāda, Varewui vang concern lei jiakha, kala awui mibingwui vang concern lei jiakha, nali sālo, thuihaolo, zatlo, namang milākmara. Na chili hāngkhami leiakha, na hi prepare masāra, hi prepare masāra. Ya, Varewui vang program kathuka concern leida, church wui vang na ya, church wui vang sheba sāra, hi sāra, ithum Varewui vang da. Mina mahānglākla, masolākla, lingli malung matumlāk zangla. Ya, lung ring zangda sheba sākahai, mapim pamla, ais, ichi sāphalungra, chi zangphalungra ko, jini. Chi mazangakha, ithumwui Vareshi kasā hi problem lei. Ya. Starter mazangakha, gari ot masāla mazangra, starter thāda. Kaso. Thāda, remind sāmi vai. Chi masākhavai sāsa. Ina hāngke. Rai sāshap kashap. Awui sākashap hi, asāramna shikit lei. Masākha, alila, ilila, masākha, okathuili leida khalei kathem tangmi, khipākhala mashi. Ana sāhai mayangli shimānli, lāko, sālu, ina nali pangshap kahai ungshokra, mangashila sāshapta. Ya? Sāshapta. Kha Varena, He tends to look for those willing. Khipālongna mi vang sheba sāngaila kaji yangda Varena sākhuida leida ivaila. Khipāna ili shurngai, mi vang khipāna ngalang chāngngai. Wuklung tongtingda, chiwui wuklung chi phāmeida, chithāmi jida. To be faithful, ali chisangtit kaji mi. Unavailable, kala ana kakaso chili, as isāra da atam, yāmkashap, chikatmikashap, ocho isāra da nganingkashap. Mi chi phāmeida, unteachable, kala unteachable. Tamkhui kapai, tammi kapai mi. Ishiwuili lawyer mi zangda khalei, zangda khalei. Scholar mila zangda khalei. Lecturer mi, research scholar, doctorate mi ya. Khangatei business successful sālāk kahai mi. Rāli. Nana hāngra jiakha, okay, hānglu. Kha i lawyer ko, ila doctorate ko, chiwuili rai, masek ok se da. Ya, terms and condition impose sālaga okthui sākha, Varena, haida kha, na hi unteachable, na hi kali tamkhui kapai mi maningmana, tammi kapai mi maningmana da, haida kha. Kha Vareli, ali sheba sāra jiakha, we have to go down. Hamsangmi. Ye, mo kathei mi ko. Iwui kathei khikhala maning ko nawui mangāli. Vareli, nana kasolu, nana please haile. Ina khangmanāra da, iwui doctorate chi, iwui lawyer ya, iwui engineer khikhala maningmana, nawui mangāli da. Hamsangmishapa. Mi sā. Chi Varena leishi, leishi kapai. Ana ningyāng mi kaji. Vareshi akha. Ara hi chuklaga, thāda, ningri vāngai. Hi, yo, mirin hi khilākla. Ya, hi, hi lawyer hi leishapla. Argument leishapla se. Points la theise. Kha ningli asang atam la ning. Honest. Ena. Iwui ningli, oh, yonchāwai, shi sai. Kha, lei, lei, lei. Lairik pā. I kathā lawyer, kha i them kharā kaje. Lawyer, advocate na. Okthui sā. Awui aming hi Horatio Gates Spafford. A hi successful sālāk kahai lawyer. Business theklāk. Kha successful sālāk kahai lawyer sāhaoda, Vareli theishingkhui kahai lawyer. A hi awui naomayarnao akha, zingkum mati akha, 1871 li chinghai, ashi naomayara. A hi khanang zingkum. Kala the same year, awui business, ya, office, asset sākahai Chicago li, kalak eina sākahai. Great Fire of Chicago, 1871 rā, meina khup khitang. And everything was reduced into ashes. Hotlāmihai, awui khalei leidong, ningkhemhai. Kha ana awui ngarāli shitsangli, ning mateola, ana haophok ya. Zingkum khani vāli, zingkum khani vāli, prosper sāli. Chiwui atam chili, 1873 li, ana, ai, Europe li yaothui vāra. Ishi naongarā, ipreivā katonga ithum zanglaga, Europe li yaothui vāra. London li vāra. Program semsai. France li. Ya, cruise liner, ocean liner, Royal Dilhar, chili, as England sāngaile, ipreivā, ishi naomati, ani naomati, nathum just 2, 3 days vang vāsālu, iwui ot chi kupsangli na, nathumli, chili samphanghaowa. eina shipā, ocean li, Atlantic Ocean li, tak semsā. Mi 200 lakh 313 tongsa, mi katonga chili. Shimān chi tāsang. April chi, ana khopa chi. Ala thihaira ni, changkha. Kha, ngari akainao, ship akainao chi. Khangayuilaga, Titanic li thāda. Zatsā chi. Chieina sailor akha theida. Oh, ye mi mai ka shi. Save sāhai. Save sāhailaga, they reached London. 7 days, 9 days li London li Cardiff shun. April na telegram, telephone la TV la leisāla, telegram na message sā. Tak, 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 tak. Telegram la, ya. Ina ina, ina. Ina pao ni ni ko. Imphal li shokpai. Ukhrul li shokpai da. April na sentence akha shong. Safe alone. Safe alone. What shall I do? Imang nan shokte. Kathā shokte. Naomayara chi, naomayara chi, naomayara chi, mi katonga, tongsā. Chieina, ana ningchot haida. Tutot. Awui ot chi haida. April li vāsangpamra da. Jahaz chi ticket khuilaga London li haowa zang. Shongfali ana tongda khalei jahaz driver pa chi, "Sir, ina lo lo lo." Rāya, nawui family accident shokki hai, hina ocean chāra. Ningchot tak eina zat dam chili, ana la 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 hai sā. Ya? It is well with my soul. Ya? Laa chi. Doctor Bishop Peter na sāsā ya, sāsā ya. Tingla. When peace like a river attendeth my way, when sorrows like seas billows roll, whatever my lot, thou hast taught me to say, it is well, it is well with my soul. He is here with my soul. He is here, he is here with my soul. Laa chi, okathuiya, okathui. Leishilāka, sāsa. Horatio Gates Spafford. Laa kasā. Church kazipana kasā. Kha ina hāngngai pa. Vareshi akha hi, ithum pastor mangli aja pastor day sāi, khangmani. Ithum Baptist sāsā. Priesthood of every disciples kaji hi, every believers kaji hi, nala ila zanglaga recognize sāsa. Chithākha ithumwui mirin hi, khunna khamang phokhuilaga, Vareli shitkasang kala awui shishunlaga khalei, kakhalatna chaore, kala mirin hi, tākhanar ngasā, ringkaphāmei, sāra, ajawui message hi, chieina kha, shingai.